شوف مليح كونسونطري مليح معاه ديروا لها هكذا تراك باش تولي هي داخل لو بورتفوي او عندي ان اوتر بورتفوي 1 2 3 ديسبارا نحلوه تو دوسمون واش نلقاو داخل فوتر باك incroyable. ان تور نبداه بون بريديكسيون واش معناتها بريديكسيون معناتها راح نديسيني عفسه كي لا بروب بلي جو برونت صح لو كونترول de ce qui va se passer. Alors, on va prendre le feutre et je vais faire ma petite prédiction. Alors, si نديسيها مليح هاد المرة فوالا نديسيوها مليح ونديرو شوية تلوين سي بون هكذا مليحة واش نديرو نحطوها هنا لا بريديكسيون ما تشوفش واش راني داير كوم بريديكسيون تشوفوها ومن بعد Alors, regarde les cartes différentes, tu peux تخيل الكارطة اللي عجبتك parce que وحدة ما تشبه الأخرى معايا. Ce qu'on va faire c'est que نطلق لي كارت ونقول لي ستوب وقت اش حبيت. هاد لا كارت تديها شوفها وريها لا كاميرا شفيت عليها مليح نطلق لي كارت ونقول لي ستوب وقت اش حبيت حطها فوالا ونعاودو نحطوها في الوسط. Impossible نكون نعرف. Le plus bizarre dans l'histoire c'est que هنا j'ai fait une prédiction. Et la prédiction تقول واش نكارتك راح تجبد. Et je suis sûr que la carte تاعك سي هذه هي. هي ولا لا لا؟ نو شوف مليح كونسونطري مليح معاها. هي وي ماشي هي ديروا لها هكذا تراك باش تولي هي. 5 de pique. C'est la carte تاعك. C'est vrai. Et le pire dans l'histoire c'est que le quand تمسها c'est que c'est vraiment imprimé. ماهيش مرسومة. ماشي حاجة تبدل تحت عينيك مي راهي صح مرسومة. تبع خونا نازين باسكو سي ان كرون ماجيسيان وصح تنخلع. برافو. عندي un mouchoir عادي et j'aurais besoin d'une bague. شكون عنده خاطر je peux avoir votre bague? Alors ce que je vais faire c'est que ندير la bague juste من تحتها et je vais vous demander de la tenir شديها مليح. Voilà. عندي un feutre aussi taille. Ce que je vais faire c'est que je vais vous demander de le tenir bien. Tenez bien la bague. Je vais faire juste 1 2 elle a disparu. راحت لا باك راحت لا باك معليش ما تقلقيش هباك وين راحت ما راحتش بعيد تبعي مليح وين راهي عندي هنايا ان بورتفوي داخل البورتفوي هدايا كما تشوفي هو مغلق داكور داخل البورتفوي او عندي ان اوتر بورتفوي وداخل البورتفوي هدايا لو كان نحلو نلقاو ان اوتر بورتفوي وكي نزيدو نحلو هاد لو بورتفوي واش نلقاو؟ نلقاو ان موشوار اون بابي اون سيريو ولو كان نحلو هدايا كوم فو فوايي نحلوه تو دوسمون واش نلقاو لداخل؟ فوتر باك اي سي لا باك تاعك ميرسي عندي هنا مشواره وخصني خاتم اسكو تقدري تعطيني خاتمك؟ طيب واش نديرو؟ نحطوه من تحت فوالا اسكو تقدري تشديه مادموزيل هكذا شديه بيان فور جوستومون فوالا جوست من الفوق هكذا avec les deux doigts c'est bon vous l'avez alors ce que je vais vous demander c'est de le tenir bien fort ok et je vais prendre mon stylo et je vais faire juste ça 1 2 3 dispara راح الخاتم معليش عندي هنايا باش تديري لي الستيلو عندي هنايا ان بورتفوي لو سوسي سي كو لو بورتفوي داخل كي نحلو كاين ان بورتفوي وداخل لو بورتفوي كاين ان اوتر بورتفوي فوالا وداخل لو ديرني بورتفوي عندي Un troisième portefeuille. non عندي ان mouchoir en papier. Ok, نحلو la serviette هادية comme vous le voyez. Ah,
trop fort. Elle est partie loin, ma bague. Alors, belle, Trop fort. Et c'est votre bague avec Maya. Oui, oui. Merci. c'est ma bague. Merci à vous. Bah écoute, ma bague, elle se balade. C'est ma première séance de magie, c'était vraiment amusant. J'étais vraiment impressionnée et je ne m'attendais pas à ces tours-là. Franchement, bravo. Et je vous dis, Sahar Ramadankom et à la prochaine, Inch'Allah. Moi, je peux que vous dire, il est super fort. Voilà. Sahar Ramadankom. Un tour avec une pièce de 10 dinars. Donc, une pièce, comme vous voyez, une table en verre. Ce qu'on va faire, c'est que je vais vous demander de mettre les deux mains derrière la table. Les deux là, les deux, ربطيهم شوية باش تشديهم. Donc je ربطيهم هكذايا وشدي هكذا. هكذا. Regardez ce que je vais faire. Je vais faire juste ça. Geste à travers la table. Montrez-le. Incroyable. Incroyable. C'est moi quelqu'un de... C'est pas possible, juste travailler impossible. C'est moi là. Bon, c'est marrant mec parce que la pièce de monnaie comme tu dis bon de la magie قزنا عاودنا صحة رمضان ونصحة فطوركم ان شاء الله كل سباسة غادي تفسد لهنا بالخير. Merci.